Hello. Semua peninga enggau kitai ke bisi meda video tu semua selamat uhh nama nya rehat ya selamat rindang ati ngagai kita uhh aku arap ke kita rindu ati meda video ari aku aku Ethan Ngipa A Bizun Online Advertising Design Marketing ya Kuching Sarawak ya. Aku bansa Iban nyadi aku ka mai ka nusi ngagai kitai bekeni chara kitai bedagang uhh online ya. Nyadi ti kitai sebedau kitai bedagang online kitai ka mesti mesti website ya nyadi Amazon online uhh ulih ngaga website ke kita ya. Nyadi Amazon iya ngena uhh bekeni kita ka ngadu ka bisnes kita ngena digital uhh perniagaan aku ngena jaku bahasa Malaysia ya. Bagaimana Amazon membantu anda ok. Kelebihan servis Amazon ngena HTTPS, perisian yang terkini ok. Server kitai bisi uhh bisi ba Kuala Lumpur ya server aku bisi enggau team aku control ba Kuala Lumpur. Nyadi hemat selepas jualan kitai meri servis ke uhh pemadu manah ya bemutu tinggi ya bekualiti ngagai kita ya. Ok user tutorial kitai bisi adu ga ngagai website kita ya. Mobile responsive responsive ya responsive ngagai design website adalah 100% ngena uhh bisi app ba mobile kita ya. Nyadi uhh da nya ti kita nyadi pelanggan aku. Aaa aku bisi aaa nama nya aaa business client kitai meri keutamaan nama aaa kemudahan aaa keni ku kitai madah what to say aaa madah ngagai ngagai awak ke utai nya ulih iya nadai problem bila bila orang connection ngagai website kita ya aaa ngagai handphone kita ya. Iya ya. Ok udah nya kitai bisi excellent experience ya. Amazon meri ke kitai website anda user experience yang terbaik ya. Udah nya bekeni ko kita ngena budget kita berapa berapa budget kita kena ka ngaga website berapa function ke adu bekeni ko uhh bentuk uhh macam mana bentuk website yang anda mahukan ya. Jadi kitai ulih ngaga website ke lempung ya. Iya laju awak ke ulih belaban enggau website bukai produk kita ulih dimua ditemu bala mayuh ba online ba talian ya ba talian internet ko kitai nya ya. Nyadi kitai ngadu ke website kita nyadi admin website kita andi irau ya nama-nama problem ba website kita kitai ulih ngadu ke ngena regular backup ya website kita ngena setiap bulan okay. Ok, excellent security. Website anda dilindungi dengan kawalan keselamatan yang terbaik. Ok, enggau enggau infrastructure, IT infrastructure ya. Kitai ani irau ku ti nya ya, kitai ulih atur iya amai bisi stuck eh bisi ti nya tang kitai ulih mengatasi masalah nya awak ke beroperasi enggau lancar ya lalu membantu bisnes kita ya. Alright, uhh ok nyadi nya utai ke padah ka aku nyadi uhh. Aaa video tu kitai pansut ke ba YouTube channel ya ari channel Abizun TV ya. Kita tau meda dia nyadi peda link ke bisi ba baruh nya tekan kita bisi arrow maka kanan nya bisi arrow ya nya tekan kita arrow ya ka pansut ti nya tulis aku dia nyadi link nya tau klik klik kita semua dia bisi website ya nya https titik dua abizun. Dot business dot site ya kita kena ku promosi bisnes aku ku ngena website tu laban iya lempung ya nyamai ya okey ringkas ya nyadi ti kita ngena tu pun dini dini iya ringkas nyamai dipeda orang ba media ba Facebook ba Instagram ba Pinterest ba Google ya ba uhh Twitter orang ulih meda ya nyadi uhh enti kita meda channel Abizone TV okey nyadi. Please komen, membina, share, like enggau subscribe ya. Alright. Nyadi terima kasih ari aku nya ti ke padah ke aku ngaga website kena kitai bisnes awak ke kitai ulih relevan ba dunia bisnes uhh bisi persaingan yang sihat ya. Walaupun bisnes kitai mit ya. Kitai ulih ngena handphone aja ulih bisnes ya. Ti kita enda nemu ngadu ke website, aku sanggup admin kita. Nyadi bajet kita runding berandau manah, utai nya ulih betolak ansur enda irau ya. Nyadi nya aja ari aku Avizun Online Advertising Design Marketing ya. Okey aku ka ngajar kitai, ka ngajar kitai semua ya. Awakka kitai nemu baka ni nguna website kena bedagang ya. Awakka kitai nitihka orang bukai ya. Enda tinggal ya. Okay, alright. Nya aja ari aku betemu baru ba video bukai. Terima kasih ari Avizone Online ya. Tau ngiga aku ba Facebook Ethan Ngipa, ba Instagram Ethan Ngipa mega. Okay. Udah nya aku bisi uhh mayuh channel uhh Twitter bisi. Pinterest bisi ok ba website tadi kita tau ngiga meda mua ku mayuh mua ku ba website dia kita tau peda ok mayuh ga berita ba newspaper dia kita tau peda ok type aja Eaton Ngipa E A T O N N G I P A ya kita meda mua ku nyadi uhh peda meh beri meh sukung ngagai bisnes Avizone online advertising design enggau marketing ya. Ti kita enda nyukung, sapa agi ka nyukung aku? Nyadi, aku arapka kita ulih meri sukung penuh ngagai padu ngagai bisnes aku awakka aku bisi bedaya saing enggau orang dalam dunia bisnes online digital ya, marketing digital. Alright, terima kasih nya aja ari aku. Bye, betemu baru ba video bukai. Alright, bye.